Visi dan misi SDN 4 Sukamana yaitu visinya yaitu menciptakan sumber daya manusia yang unggul, berprestasi, bertakwa, terampil, berbudi luhur, dan cinta lingkungan di tahun 2019. Misinya yaitu 1. Meningkatkan profesionalisme guru, 2. Meningkatkan kualitas peserta didik dalam IMTAK dan IPTEK, yang ketiga menumbuh kembangkan rasa cinta budaya dan cinta lingkungan. Indikator visi SDN 4 Sukamana yaitu sebagai unggulannya 1. Unggul dalam bidang akhlak mulia, 2. Unggul dalam bidang aktivitas keagamaan, 3. Unggul dalam bidang akademik, 4. Unggul dalam bidang non-akademik, dan yang ke-5-nya unggul dalam bidang lingkungan seperti ini. Kami staf pengajar SDN 4 Sukamana berkomitmen meningkatkan mutu pendidikan secara menyeluruh dan berkelanjutan dengan memberikan pelayanan mutu pendidikan yang lebih optimal. Kami siap untuk melaksanakan dan mensukseskan program SPMI dengan penuh tanggung jawab. Saya dari Ketua TPMPS SDN 4 Sukamana berusaha menyelesaikan pendidikan untuk pemenuhan 8 standar. Dari standar tersebut mempunyai harapan kami dari semua warga sekolah ingin meningkatkan pendidikan di bidang lingkungan, sehingga warga masyarakat, siswa, guru, dan semua itu dapat peduli dalam pemeliharaan lingkungan di sekolah. Dengan harapan tersebut, kami menyelenggarakan pendidikan yang berlingkungan, diantaranya komposter, biopori, hidroponik, dan penanaman yang berbasis ke lingkungan.
Kami dari pihak guru akan berusaha untuk melaksanakan pemenuhan siklus SPMI, diantaranya yang terdiri dari pemetaan, perencanaan, pemenuhan mutu, pelaksanaan, dan monitoring. Di antara tujuan pemenuhan siklus SPMI yaitu yang pertama meningkatkan mutu secara internal yang mengedepankan kekuatan dan kelebihan sekolah. Yang kedua, untuk meningkatkan pembelajaran secara optimal. Ketiga, peningkatan sumber daya guru khususnya dalam kegiatan pembelajaran. Dan yang terakhir, pengelolaan administrasi sekolah lebih teratur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, nama saya Jasmine. Saya senang bersekolah di SDN 4 Sukamana karena sekolahnya indah, nyaman, dan bersih. Guru-gurunya baik dan ramah. Juga teman-temannya menyenangkan. Kurang kadar mastiki ngariksa diri saha atuh diri teh naon atuh urang teh di mana ayeuna teh jeung reka mana di mana jawabna kumaha udahna hayu urang dareug tuh ka LPMP tatib rencanana mayeng abinana guru jadi rancak SPMI model sakolana karaos baktina Nanjung Komarana maju dalapan SNP ngahina karakter siswa. Hello, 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 hello. Kita jumpa lagi. Hello, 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 hello. Di Sukamana 4. Mari, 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 mari. Bersiapkan diri. Tupoksi sebagai guru kita penuhi. Bapak Ibu wujudkan sekolah model dengan LPMP meraih prestasi. Siapa lagi yang dapat melaksanakan ini kalau bukan kita yang hadir di sini.
to be on that screen and live inside each scene. Without a nickel to my name, hopped a bus, here I came. I could be brave or just insane, we'll have to see. Cause maybe in that sleepy town he'll sit one day, the lights are down, he'll see my face and think how he used to know me. Behind these hills I'm reaching for the heights and chasing all the lights that shine. Lights that shine, they let you down. Another day I'll get up off the ground. Another day the morning rolls around and it's another day of sun. I hear them every day, the rhythms in the canyons that'll never fade away, the ballads in the barrooms left by those who came before. They say we gotta want it more, so I bang on every door. And even when the answer's no, or when my money is running low, a dusty mic and neon glow are all I need. And someday as I sing the song, a small town kid will come along. That'll be the thing to push him on and go. Behind these hills I'm reaching for the heights and chasing all the lights that shine. Lights that shine, they let you down. Another day to get up off the ground. Another day the morning rolls around and it's another day of When they let you down, the morning rolls around. About that day, I left him at a Greyhound station west of Santa Fe. We were 17, but he was sweet and it was true. Still, I did what I had to do, 'cause I just knew. Summer Sunday nights, we'd sink into our seats right as they dimmed out all the lights. A technicolor world made out of music and machine. It called me to be on that screen and live inside each scene. Without a nickel to my name, hopped a bus, here I came. I could be brave or just insane, we'll have to see. Cause maybe in that sleepy town he'll sit one day, the lights are down, he'll see my face and SPMI oke. These hills I'm reaching for the heights and chasing all the lights.